A-nis, Ellen, a charaid, feumaidh mi ràdh gun do chòrd Oidhche Burns a rinn thu riumsa dìreach rudeigin sònraichte. Sònraichte fhèin math. Carson an-dràsta ma-thà, nach dèan sinn còig criomagan mun duine fhèin? Deagh bheachd, a Chaluim. Aig àireamh a còig, sgrìobh Burns a' chiad bhàrdachd aige nuair a bha e 15 bliadhna a dh'aois. Nach eil sin òg? Doirbh a chreidsinn, tha e gu dearbh. Aig àireamh a ceithir, tha agam fhèin. A bharrachd air a bhith a' sgrìobhadh bàrdachd, sgrìobh e cuideachd còrr air 100 òran airson an leabhar aige, Melodies of Scotland. 'S e Auld Lang Syne an t-òran as ainmeile a rèir an Guinness Book of World Records, agus aon de na trì òrain as cumanta anns a' Bheurla le Happy Birthday agus For He's a Jolly Good Fellow, jolly gu leòr. Abair duine soirbheachail. Aig a trì, tha an obair aig Robert Burns air mòran dhaoine ainmeil mar Martin Luther King, Winston Churchill, Abraham Lincoln agus Bob Dylan a bhrosnachadh, agus tha cuid dhen obair aige air a dhol gu ceòl, leabhraichean, filmichean agus prògraman TV. Sàr dhuine. Aig àireamh a dhà, thug Nick Patrick ann an 2010 leabhar beag de bhàrdachd Burns air speur-shiubhal airson dà sheachdain, agus rinn iad cuairt 5.7 millean mìle. Wow, smaoinich, bàrdachd aig Burns suas sna speuran. Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, ged a bha Burns gu math soirbheachail leis an obair sgrìobhaidh aige, nuair a bhàsaich e, cha robh ach dìreach aon not aige ri ainm. Doirbh a chreidsinn. Doirbh a chreidsinn. Doirbh a chreidsinn, an dèidh na sgrìobh e 's na rinn e. An dèidh na sgrìobh e. Aon not. Abair duine.